Gue mau nanya nih, jika ada dua cewek cantik, yang satu berpakaian seksi, yang satu berpakaian tertutup atau berhijab. Dan jika ada preman, wanita mana yang digoda preman itu? Yang berhijab atau yang berpakaian seksi? Iya pasti yang berpakaian seksi lah, karena dia lebih menarik perhatian. Salah, menurut gua, yang digoda sama si preman itu adalah wanita yang berhijab. Loh, kenapa? Karena preman lebih penasaran apa yang ada di dalam hijab dibanding yang sudah terbuka. Kalau sudah terbuka, ya nggak penasaran lagi dong. Oke kalau gitu, jika lo setuju dan yakin pernyataan lo benar, lalu kenapa istri lo masih pakai baju? Kenapa lo nggak buka aja tuh semuanya? Agar istri lo nggak diganggu oleh banyak laki-laki.